Aphrangsi Karbi Anglong arat do-an aphanta kardom dei ho. Pini a-vlogs abang ke hedi donmarlitum, nelitum ahedi lang kipidamji pu ajat lo. Non malom arni so mari di lasi lang kachitang terat do hedi along hedi lasi neli abang ke non hedi lang kipidamji aphan dambomlo, jo lapen lakui ta dolo. Hala malom inghan kehut-iji aphan lapen ke la bosta ta dolo. Labang ke malom inghan hut te hedi hadak keteng jadi mani pon aphan lo. Oh, lasi nangtum kadokave ta nanglang-ik bomnon. Alam abang ke donmarlitum jo, kam keklem ahedi ter si den ta ho. Kam keklem amat choi ta keter, en ta keter lo. Nelitum ahedi an nangkele lo. Oh, kadokave ta nanglang-ik bomnon. Donmarlitum, neli non abang ke lapu hedi an dambomlo mate non neli hedi along si dolo. Hedi angbong si. Jo, donmarlitum lang avepinlo. Oh, malom anta jo lang asap sap lo lapen hala malom abang dak abang lang ta avedet jo. Alam abang ke arni keso apodet kali donmarlitum. Chihira do mati di la, langroi along di lapu lang teng sitame lapu chihi abang et he titi amatsi la chihi ke-et angkok mate la akhat abang langdun et pon lapu hedi abang lang nangleledet titi lo. Lasi neli non lang pidampo. Jo, la malom anta lang avepinlo, kreng hak la non malom. Lang nangpipedet amat hedi. Jo. Hu, lapu-an ta lo jo. La non neli nanglitum aphan vlogs mate son video nangkevanpi aphun abang abang pute hedi camera abang lapu-an mi-o-e, lasi nanglitum theklong ne theklongle ne. Hala kai neli nanglitum aphan vlogs mate son video nangvanpi ver aphun abang ke hedi battery ikdetlo mate battery avedet amatsi neli hala pen abang ke pini vlogs van longdetlo, lasi neli aphrang ahut kejut cheng a-Realme abang neli vlogs video nangvanpi jo, lasi camera abang ko-an mi-un ne, mi ne, mi me ne, lasi nanglitum neliphan comment along nangpachini tha mate nangthan-ik tha lalo. Angbong along mate lang do jo. Seta do-o ne kalidetlo, kaiteng an kalidetlo, lapu chihi et he titi amat hedi. Chihi do-o. Itum, ilitum le an choche te rengre pu asonsi la hedi asok atum ta lang longle te rengre pu lason lo jo. Hedi asok le dolo, inglong asok atum lason lo, inglong asok atum ta kai amat le lang nangne seta lapu lang nangji mati donmarlitum, latum ta kereng homan mati di. Dak ta et vang donmarlitum, anta lake aso lo, ha athak neli malom nangpaklang pon-ik po athak along si. Laso yang dak bang thlok po, la-an chok po dak abang ke. Athak si keteng ne ke-ong la. Aphrang ason an abang hedi lang thithedetlo, aphrang ke thengpi thengphrang do-o mati di. Non abang ke lapu inglong arit choklemdunpo, mate son pipine akheti klempo, lapu thengpi thengphrang na penang an ke kipi si ong munak lo mati di donmarlitum, lasi lang abang ke non abang ke aphrang ason an abang kalidetlo, sap so komchit ason lo. Sa sitame thengpi thengphrang do-o lang he jo. Oh, donmarlitum jo, dak hedi nangkele pen malom si badan neli hedi along do-an ke arve jangji ason lo jo. Hem kedam ke arve champon thor pane kopine jo, tomon ta thihoi lapen ke sining ta berlak oh. Oh, donmarlitum neli nangpaklangpo api ta lapu hedi along hedi son ke-et ver api do latum ke, latum abang hedi lapu hedi along abang lapu angkok che-et thipon ne lapu, latum ke-et angkok along si lang nangdun et thipon si hedi angbong lang ave-etlo, lahenlo jo. Latum aphan abang hedi donmarlitum pathi nang-et nangji bon. Jo, jo, non ta nangkekorpo pu aso takrang, takrang donmarlitum. Lasi hedi angbong lang kethep-etlo, latum et lerpi ponlo. Jo, jo. Neli non thengrao po donmarlitum dei. Oi, oi te. Alang ta thi chit donmarlitum, abidi ke lang et ver la. Oh. Finally, neli dak lang piji athai ta nangle-etlo. Oh. Neli dak lang ketengpo. Mas kan diponpo, anke hala mo. Chihi et vang, di man di non tengdampo. Nanglitum non abangke hidi ta lang pitang helo. Lasi hidi ta arni song nama yo hang kimur lak perlo. Mo pen ke la lom lang ave mati non abangke lang teng et jat et lo yo lang kili lo non abangke. Yo dak ta mo pen lang thiu mati di non abang lang di lo. Lapu kedam ver ta lang mate lapu. Halapu dam voi lang abang lapu si van the dam mati di. Lahin si pu hidi abong pon the non abang hidi abong ta lang dam bom lo yo. Ke luru parvo lo don marli tum nangtum chini ma chinine ma. Neli han comment along nangpachini ik tha. Yo, lake pine ok han kachudeng ta pakalo lapen ke an bor ta an. Osomar atum lang kachinglupo pulo yo, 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 langroi along kedam lo. Itum abangke. Arve yang mo guri, lang chinglu nai lo hem dam ut. Kiri. Yo, yo, yo. Kibe lang aning, aning kecheparong narlo sini ni ta. Yo, arni so mati di. Non malom, non abang arve jangpo he, non abang arni suse. Non chingbai bom lo, matong prapji ne. Oh, matong. Oh, narkiri. Dei, Rahul, Rahul itang ne lo, Rahul aj ding ne lo yo. Rahul aj ding ne lo, sarkiri an Rahul aj ding mena. Tumong, bang, tumong. Nephan, nephan atong der na ha. Dampo guri dei. Guri dam, dampo dei. Oh, lasi don marli atum, pini a-vlogs ke lapu-an chot lo, lasi ilitum puthot a-vlogs along le chetong pon thu-ik lo na. Lapen nanglitum jongsi la neli channel mate la neli video kelang pen ingsam pulote nanglitum nangli jirpi jirpo do-an aphan share ik tha lapen pa-subscribe to ik tha lapen nanglitum amat ta lo kelang pen ingsam pulote like pi tha lapen share lapen comment ta pi tha. Lasi non abang neli ta hem kedampo pulo jo. Oh, arve jangpo mati di don marli atum lasi hem kedampo. Lasi ilitum puthot a-vlogs mate puthot a-video along le ilitum chetong pon thu-ik lo na. Dome thak me. Kurvangthu.